Bunga apa tadi kena sedap. Kapan aku bawa? Dewa. Motor dia bungkus orang keren. Ayo, motor juga bungkus. Udah kayak beda lah, kayak kawan juga. Nah, kawan 30 baru lopasnya. Kawan dapat harganya. Enggak usah ya pasar Medan kan. Ya, berapa orang Medan jual? 30 baru di pasar orang Medan. Ada kawan itu. Ada cuman masih diurus ya. Pertama sih ya tetangga kan, karena bisa orang kan, saya pernah punya intinya itu, langsung ketiga kan. Termain. Tiga hari juga deh, 3 deh. 2 hari Akhirnya 2 hari, karena padat 3 deh. itu memang barang itu cuma diangkatnya. Oh, pikir orang enggak dibawa kan? Oh, Jadi di sama si Juar kemarin nggak ada belum kabar. Nah, tanya lagi belum ada juga nya. Sen lah, nggak sabar aku lagi. Dia bang, nyari sendiri lagi. dari dulu nih, 10 rupiah. Di rumah ini nggak juga dibayar tinggi. Kan orang ini masa mencantikkan juga. Oh, di 10 rupiah enggak. Bagian dari Malaysia misalnya, bagian dari dipakai orangnya, hampir hancur-hancur bagian. kalau rupiah iya. Kan banyak tuh. Ah, Sampai anak-anak sekolah kan tuh. Rupiah. sultan deh. Sekolah. Anak sekolah. Tapi cantik-cantik nama 10 rupiah tenan. Iya. Kok aku dapat foto? Maksudnya Gika, lengkap semua cupnya. Biasanya Ibaratkan orang yang macam memakai biasa saja lah, pakai-pakai ya sudah. Juga juga bungkus jente gitu. oh iya. Ini. Dibungkus sama Ada apa kan ada lagi? Apa? ada 2 yang Enggak ya? Ada. Oh, iya deh. Sekarang sayang lah. jadi cantik dulu. Iya. Aku nih di mana ya? Di Medan bengkel apa itu juga? Indah pun dah apa? Medan deh. Medan. Itu cantik juga ya Medan orangnya. Beli kayu lah standar kan. Kering kali tuh orang yang ada. Orang kemana? Ada minyak elek. Nggak ada.
Iya, dikosongkan deh. Bereskin. Iya. Masih jauh ini apa ini? Masih ini. Samping. Masih ini. Hah? Apa? Bunga. Balik pembunga. Enggak ada mie ya? Tiga. Sampai ini ya. Iya. Boleh nih ya, Mati, samping. Sayang, Bang. Banyak kali kereta di rumah bang, kereta sini kan orang-orang sini kan ada sini. Ini kan ini kereta, buat saya paket. Itu suara apa, Bang? Hah? Itu keiritan bang. Ini sudah bang bolos sudah. Kalau nggak percaya nanti tanggung jawab saya bang. Ini semalam bolos sekali yang kereta semalam macam ki. Suara itu nggak dengar. Itu suara apa itu? Memang dia tidak tahu suara. Dah agak halus.